ühtki mäge, vaid metsa lõputud ja laukasood, kuid siinne rahvas täis on imeväge ja kummalised nende laululood, mis maa see on, kord ööse pärast päeva, siis jälle päev on nõnda pikk, et neelab öö. Ühtemoodi mõlemad siin mööda lähevad, kui võõras puhkab, kohalik teeb tööd. Mis maa see on? Kas tõesti üksnes orjaks veel ainult kõlbab inimene siin? Ja kes selle valu ükskord kokku korjaks, et tuleks armastus ja lõppeks piin? Mis maa see on, kus halastus on ohus? Mis maa see on, kus vabadus on maasse kaevatud? Kus on siin õiglus, kus rahu kohus, kust õigust otsima peaks vaevatud? Mis maa see on? Kaastunne siin on roostes ja on roostes häbi, südameta rind. Ma siit põgeneda võiksin lausa joostes, kuid miski hoiab tagasi veel mind. Mis maa see on, mis saab mind kinni hoida ja millega seda teeb, ma ei tea. Ta ju ei toida, kuid ometi endaga ta mind veab. Mis maa see on, kas suudan teda mõista? Mis maa see on, kas suudan enam olla temata? Mis maa see on, kuis ometigi võista kõik oma lapsed jätta eemata? Mis maa see on, siin pole ühtki mäge, vaid metsad lõputud ja laukasood, kuid siinne rahvas täis on imeväge.